Nanglingjir akibi abang te kai, Sajir pen abang. Sajir! Laso alam ahok ma? Oh, kali i. Kali pu ke jo ante, pu ke. Ning chehang along ke inutvet ke chokche. Pupu ta chedon nangji. Kelang ma ke hai. Seta nai phong arju thutha. Final confirm de nang akai arju thutha nai phong. Aning nangdokde tangte lo bo. Batai batai ke arjujelo. Nangli la hor aman nangpilo, chorolo. Sitame nangli chepon-ik teno. Neli piso amen nangmen dundet puti ake hai. Nangli piso amen nangji pute neli piso amen tame nangdunkokpo. Ne bong kroikre pu tangte lo bo nangli. Damlo dak pen. Chok ante neli horbong achepon thudetpo nangli. Horbong dengdetlo pulote. Mahai. Nangli thang asai ta ave pulote hala chekthura ingkrung beleng bu rong thekbo. Oh, thek, chok. Jongsi thekthe pulote neli bong aphan kelongji pake tengne bumun. Oh, choi, bong sir, bor-i lang nangpo. To, patang le patang tha. Koson la neke bupo. Nephu nephi din pen neke bu bepin nang le. Kopilo depo? Ne ik nai toi tekang ke. Ingkrung pen beleng bu tha tong. Bu thek phe depo nang. Thekthe si matha dinglo yo. Thekthe pulote ne ik aphan ahok alam chethan dun dak nai mati depo. Chethandet te ong sar ke pisung men dun nangnelo pupo. Sita he depo ahok alam than dunlo pote ne ik ta nangmathaji bo. Nang thek bong than to. Bong. Nang than thekthe ma. Bang bang aning chedok ta boyfriend aphan cherap pik nang. Thek nang cherap dunde pin than thek. Koson ma depo ne dak thekthedet pik ke lahai asai ke. Uf, pini ke select jino. To jam jap dir tho, pini sang joi lang ta. Ning jap po no. Choklo nang jam ni. Ne chokchepiklo. Par nisi pen ne hem kevang, ne ik aphan kachingki si kevang ke. Ne ta ahokpet alam si chethandet nangji apotlo. Ne chokchepiklo. Burasing? Burasing? Duri jo, ne tovarang pen ne kedampo. Nang nang dampo ke? Kedampo ne ke. Hem si dampo. Ba nang la-an nangning kethi le he. Thithelo, kedamlo ne ke. Konatlo nang kedampo? Laso rong dun thekthelo. Arloso ajoine nephan kacheplang tap pu nangchethangpiklo rong sita. Lasi ne laso rong dundelo, kedamlo ne ke. Thalang ne nelam arju tha. Kopisi karju lang nang lam ta? Karju nang an arju laplo bo. Nang ta menmen le nephan nangthan thepin pen kosonsi ne ik pen chingki vangphlut mati. Nephan nangchingki nanglang mati nang. Ne ke nangphan ning nangkedok ajoine kaphere therak ta avedetlo. Lasi nang ik along anta vangphlutlo. Ta nang ke nephan patherak dun thu meme mati. Ne ta kosonlo menmen le ne ik aphan chephere dukpo ne ta. Ahok alam ke nangchethan nang mati anta ning kedok pulote. Kedamlo ne ke. Thalang. Ahokpet ke ne ta ning nanghang. Ahok lo bo, chobai belo bo, nangtip ke. Ahok le. Ahok lo. Oh, ne ning rong ong te. Koson ne sabura, soso ke dodun thek, chiklo ne pilo ne ingsam, ri ingsam dem ho, phone phan ta nanglole. Dodun thek chisi ingsam rilo bu an tangte. Phone ta kuri lo teng ai nangnelo. Soso ke hem kedo ahut ning ke keselet. Jat asai ta thekthe. Hadak ke kosonlo ne soso ke. Klem un theklo ne, klem un thekthelo ne. Thek thekthe sita bang dodun bomlo ke. Ma charli dun bompo. Kai pen klemkle asai asai paklemlo pulote thekdundede ye sabura. Bang ning hangsi dun tangte le sapi. प्यार के लिए कुछ भी करेगा pu ajoine lo le. Bang aning keding si jongsi ta lang-ik ke. Kalang kalanglo sabura. Lasi nang ta matha do ra rino. To, kopula. Hai. Nangliphan mek janglo pule nang keta kali. Ingkrung putha pu bo nangliphan. Oh, ongsa, nangthan tengne bublo chodap pen. Pini ke Bhomkuru, nelitum ke sai klem longle pini ke. Komatlo nangliphan nangkethan ke? Bhomkuru arni sai klem longle pu. Kasele ta bidi lo bo. Kali ongsa ahok ti pini neli sai klem longle vek ho. Nangli lahai sai kethek abang kalilo. Nangli nangdodun thekthelo dam da. Ba ongsa nangli ta silu krakrang nelo. Batai si ke nangdiya-ik de no, non batai si nangpek de no ongsa. Ahokpet ke neli ta bu thekthedet te ongsa. Lake, lake. Neli chini nangli thekthe pu. Nangli kethek kopilo do. Ha mentu along sarnung di dela. Hala di dam denun. Lare thekji pu. Sarnung kedip ke ongsa. Nelitum ke sarnung arlu longle ti. Hui, mana thekthe. Pai leng pai rong ho. Lare thekji pu. Pai kangpai ta thekthe bo ongsa. Keklap na puti. Eson ta thekthe, eson ta thekthe. Nangli kopi aphan lapuson nangmendun ke? Nangli hem chedam juno. Ne hem damjui ta therang me po ongsa. The ne hem ke piso mendunpo pusi chethan kang ne damjui te therang mepo. Nangli nephu nangphalang po. Hem le kedam ta kali, sai le kethek ta kali. Nangli apu kalilo. Ri dam juno. Rak sok hon dam rong. Choklo. Ne rit sok hon dampo. Sita mo ne hapu pe vang te nangli lamchak cheteng ne ri. Neli ke nang-ingjirpi kepon do. Nangli dam le dam non he. Sita non mat vang longle nangli. Ningkan kethom do ni. Ke neli lamchak ta nangpaplengpo. Ningkan kethom. Chok ongsa ne dampo ante. Ta pini kali, penap le dampo. Pini ke lang the-o. Chok, neli penap dampo ante. Mesen lang bo ni? Mesen lang bo. Oh. Koson son ne hadak abirta ke? Mesen lang. Nete po ta sai keklem chepaduk o. Kalang ha. Hem kedo kepu anak kesele. Hala dak ke jokjedetlo ni, sai ta do-o ke. Kethek adim an ketheklo, thekthe adim ke nete pensi cherap bom titilo. Lason pute me-ong chotlo munhai, mo ta thekthotpo ke, mo hem le chevang seta klem thekserpo. Ante nang ke, nane nana chiridun dolo ma, chethekdun tang dolo ma? Non mat ke avelang ni. Therak nangnelo, chethan dak no he. Nangniphan ke ajat lam ta patu nangnelo. Kedo kedo. Hadak rong isi. Komatlo rong isi ke? Nete po ajirpo, Burase. Eh, hala soso jangre so he. Eh, oso ke chingki mesen. Lalo ni. Nangkopailo ante, oso chingki mesen ke. Ante kosonlo, piso ke nangmendunji pu ma, menme pulo? Nangmendunji pu. Choklo ante, nangkopailo. O ni, ne son alam nang-arjulang. To, kopi alamlo nang-arjunon? Itum ahem aphrang penta piso kemen nangji pu alam do ma? Mate ne-ik tong laso alam kematha ma? Aphrang pen ke ave bom. Seta non ne kematha dam abang ke lason ho. Aphrang la ne bong bihek ako ke ani ahem si chedodun. Ani abang ke chinghonpik. Amat alok abang ke kaike hor kejun kechok ketheng ani aphan. Kopi ahor si kejun ver titilo ra. Hor jun vere putangdetlo bo. Hor jun onglo la-an ke. Arnivang arnivang ajunlo. Seta nangphan si kai isi ta nangchohang ma? Nangkhi pen tong ne kejun ma? Ikhi kali seta lo, kai mat jun ver ke, ok pran ta meme pu alam lo. Nang lo mane ha nangpuji abang. Bihek pen ta nepo nepei nephan lason nangpupe pin nang. Nang komat nangpuji abang? Nangpupe tente, komat ha lo pupo ke? Nang si chepangtang uri sapi. Ladak ke ne hem. Nang hem pu aling si ne nangphere nangpo he. Dojoi. Lamthe si lam ningjeri. Pi pulo ne nangpupedetpo ke? Ne akheno ta nangpu ma? O ne. Nephan si nangri pulo bo. Aphrang pen ta osopi ke kedoji aphan aning hanghe. Seta ahem asor atum donbarim pu amat pado bor-idet amat apinso abang ke aning hingno daklo, kaike hor kejun, kangri kangkrang, kethek ketheng kechok. Amatsi laso oso ke aning dodun-elo, aning chebi-elo, lasi non ne ingjir atum aphan ke piso men nangji, apinso atum aning me hingno langlong nangji pu laso aning chebi-elo. Amatsi piso men nangji pukoklo bon. Ne mathadam ateng ke. Laso apotlo bon le ne ante. Kaike ta piso men nangji pu alam nangthan kri ti. Netum aphan chinghon ajoinelo. Lalo bon, alam abang ke thangta ave. Laso alam pochot. Lalo bon. Ik, kopusi nang-etoi mati. Kai dodamde monit aphan le, kosonsi kedodam thekpo? An habit haram. Nang tong lahai alam nangthan nangpo he. Nangthanri lahai alam nephan. Ning hanglim klem-i. Sita nang kachinilo mati ik, lake kai dodam verve monit puke. La-an ka-ingnam, habit api ta do-o, kosonsi kedodam thekpo mati ik. Oh, non ke lam nangthak deng di nephan. Nangli ke, nangli mehai ta chelong-ik-etlo apot methusenlo. Chelong na pulo ma nang keselet. Non ko chine aphan si ibi kehang le. Kalang. Ante mo ke kosonlo? Oh, lote toyu ko. Le do re ko. Sir, oh. Em kehang bon. Nangli ke sai le keselet pulote kopulo ho. Piso kemen dun ta. Nangli ke hem si dam-ikjui non. Ha, nangli nangpo, nangli pei aki le chodun-ik chon non. Lasi kechelonlo. Nangli lam ningje pame de. Por lenghai ta. Theklonglo yo. Non pen lapu pulote kopulo. Mo ke ne phu dahang tuk te lahan ke. Monit ta. Nangli lam ningje pame de. Kopilo ne ningje pame medet puke. Ningje de. Damoi nang ladak pen. Nang ne-ik rit nang-etoi ajoine si nang ne-ik aphan nangri kachirung di. Nang dodun thek tame pen nang damoi dak pen. Oh, dampo ne nangtum sakor kali. Ne si nangchepaningding chot. Dampo ne ta. Damoi. Kaprek pinso chiri noi. Lapen piso pame noi. Oti, ti chohoilo nang ke? Thangta kali bo. Nang lam hai. Dam-elo. An lang kethe kopusi kedam lo? Rit tong kedam ni, mati hem tong kedam lo ni. Lapu kalilo, ridun matiklo. Da. Eson ta thekthe, eson ta thekthe. Nangli kopi aphan la piso nangmen dun ke? Nangli hem chedamjui non. Tipo, nang nangdodun nangnelo, hem chedamjui non. Nang nangli dam. Nangli dam. Ana lang kethe le nangli kedampo. Sir, nangli kedam pulo, nangli kedam. Dalo nangli dam nanglo, an lang kethe le pusi dampo. Tong sir nangli dam. Dam nanglo pini ke, lang the-o. Dam nanglo. Kosonlo ma sabura, sopo ke, piso kemendun ta ningkan phli plengtanglo. Hem ta kevangji ma, kevangve ma ho. Thera mati, vangji bo, bang ta hem dokok le, hadak kedodun kok ke lo bo. Kalilo sabura, ningkan phli pleng-etlo jo. O pai. Ne vanglo. Cholo nang ke nangnuvet le vang liklik det ke. Nang piso atum nangdunde ma? Piso ne lang patangdetlo bo. Ba ong hem kedodun poling lo ma. Plangpilo nang, chedam thujui noi ta. Chedam thujui noi. Thalang ti pai ho. Alingpi, nang. Ma, barang bo. Oh, tong sar da. Sang abolon la nangraje ason, nangraje ason.